Upravo smo u Jurjevi Ford, koga šta? Ford GT. Ford GT, ajde da ga stignemo, brate, imamo prebolje. Brate, stigu ga je šofer, naš Pavel, brate, ej! Brate, Niko, imamo mi para za ovo, brate. Pa, krava, živi život i stigli smo koji automobil. Ford GT. Ford GT. Sportski model. Ljudi, meni je muka. S time što se vezao nazad, volim te. Vezali su se putnici. Al šofer je, brate. S kim ima posla? Do a dance of victory, 'cause now I'm living good. No, I'm not living like I used to be. Now talk about things, talk about my mind. Now I'm free.